mellè kobhurân. Èngghi parjhughâna orèng-orèng sè lambâ'-lambâ' ka'dinto para rabu. Arapa sè mè' bâdâ manakib? Anapa mè' bâdâ tahlilan? Anapa mè' pas bâdâ istighosah, bâdâ ziarah kubur, bâdâ khol bhuju'? Anapa sabâbbhâ? Marghâ bâdâ NU. Sampèyan atanya neng Mekka, dâlâ biru ta' kèra nemmo sè nyama manakib. Atahlilan, rèng Madhurâ kaulâ marè èonjhâng atahlilan neng Mekka, èsto, wallahi, bâdâ rèng Madhurâ sèdhâ bâdâ kassa, co'-ngèco', hajâ' transaksi narkoba jiyâ. Atahlil jiyâ padahal. Mau hajâ' transaksi doang, tutup. Afdalu dzikri fa'lam, oh, malarat, tarètan. Maca tahlil jiyâ hajâ' tako', Masya Allah. Mon è kanto, alhamdulillah. Kaulâ bân sampèyan ta' sokkor dâ' Allah. Kaulâ bân sampèyan èlmo bân ulama èjhel-jhejjhellaghi. Odi' bâdâ neng Indonesia aman, tentrem. Adâ' perrang, adâ' napa sampè' mangkèn. Meskipun ta' padâ pendapat antar organisasi, ta' sampè' perrang. Mon okoran neng Syria, kejadian sè ri'-bâri' neng Indonesia, perrang pon bâk-tembâ'ân. Tapè alhamdulillah, mon neng Indonesia enten, palèng san-rasan, dhi bhâi. San-rasan tok jiyâ la. Ta' sampè' peluru, ngghi napa ngghi? Ngghi, la dina karo san-rasan. Laèn arè mènta sapora la wis. Mon perrang, tarètan, kakè matè'èn orèng, orèng pastè kalowargana ngeller kaulâ bi' sampèyan. Tumpah darah ini sangat ayo kita hindari. Èsto, sholawatan ka'dinto ayo du'a dâ' ka Allah, arapa? Sampè' sanèka carètana. Bulâ carèta NU sakejjhâ' ghi. Poron mèrengngaghi ghi'ân. Pong-pong bulâ ta' andi' onjhângan polè, lho, pong. San-mèsan marè, la marè, marè la jhâ' ngejhâng polè sakarep. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaulâ ghellâ' adhâbu dâ' Mas Agib. Kaulâ katè carèta NU, Dik. Monggo. Èngghi, kaulâ nè èsto, tahaddus bi ni'mah, enten ta' sombong, makè bâ' jhubâ', alhamdulillah, rodok larès. Enten ongghuwân. Kaulâ sareng Kè Su'adi Abu Ammar nè kè budhu man-kaman ka Jakarta. Parlo apidato sabâb musabâb NU. Nya'-bânnya'an pengurus NU apidato bab NU. Dâremma NU, khitoh NU. Tapè kaulâ bân Yè Su'adi nè mangghi rekaman, mangghi pidato sejarah, pelaku sejarah Kè As'ad Sokaraja, sè onèng dhibi' napa sabâbbhâ mè' pas bâdâ NU. Arapa neng Indonesia ma' kodhu bâdâ NU? Nèka sabâbbhâ. Lha nèko kaulâ apidato dâlâ dâpa' dâ' Lampung, Padang, Jambi, Riau, wallahi sampè' dâ' Aceh. Bab NU tok. Ya lumayan kèya, jhâ' la dâ' Aceh, tarètan. Oke. Èsto. Carètana sanèka. Sè onèng ta' ponapa, sè la onèng ghi. Sè ta' onèng pèrengngaghi. Ghi, tarètan ghi. Malè mantep. Allahumma sholli ala Muhammad. Lambâ', ya, kaulâ ca'an kèya copy paste rèya, tarètan. Ya, ta' nototèn kè la wa-matowa, colo' rodok calèpèr, dhi bhâi pon, ngghi. Ngghi. Dhâddhi, 800 taon sè kapongkor, èngghi dâri samangkèn, ka'dinto pelopor-pelopor Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Èngghi dâteng dâri tanah Arab ngèbâ faham Ahlus Sunnah wal Jamaah yang beraliran salah satu empat madhab Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, mayoritas Indonesia noro' madhab Syafi'i. Pon. Intina nèka, pon. Marè nèka, tarètan, ta' abit ghi' buruwân. 1920. 20. Kan ghi' buruwân, rè, kan, ghi'. Ta' kosè 100 taon, rè, kan, ghi. Ya, lebbi tong dhibi' la, pèng-pèngan, ghi. Kaulâ sè mètong, ya, ghi' lesso, tarètan, ghi' mètong, kan. 1920. Ghi' tadâ' NU, ghi, kan. Nèka ghi' tadâ' NU. Indonesia ghi' ta' merdeka. La nèka ghâlimpo' bânnya'an 66 kèyaè dâri dhisa Jhângkèbuwân, dâri seluruh Indonesia, bâdâ neng dhisa Jhângkèbuwân, Bhângkalan, Madhurâ. Kaulâ èwâjibbhâghi bân rama ghuru, kaulâ apidato sanèka wâjib bân kodhu nyelentèng bab NU. Setiap pangajiân neng dimma bhâi, èwâjibbhâghi kaulâ. Kaulâ mon ta' pidato bab NU, dhusa. Mangkana sampèyan toman ngèdhing è dimma, cet-pancet, ya, ta' apa-apa, ta' ngurus. Èngghi. Ta' ngurus, èngghi. Èngghi napa èngghi? Nah. La nèka, tarètan, 1920 nèka ghâlimpo' 66 kèyaè tanpa samajâ'ân, adâ' HP, adâ' telpon selama sabulân. Bâdâ dâlemma Kèyaè Muntaha, Kèyaè Muntaha kèya mantona Syaikhona Kholil Bhângkalan, dhisana Jhângkèbuwân, ta' jhâu dâri kottha. Lah nèka tarètan, Yai Hasyim katowana, ètanya'aghi bân Yai Muntaha Jhângkèbuwân Bhângkalan, "Bâdâ napa, Kèyaè, ma' dâla apolong sabulân 66 kèyaè?" "Sanèka, Kèyaè, mangkèn nèka tèngghâllâ ampon la molaè maso' dâ' Indonesia faham-faham Wahabi sè ta' endâ' dâ' dhâbuna ulama salaf, sè èkala'a ghun coma hadis, Qur'an, hadis, Qur'an malolo. Dâ' dhâbuna ulama salaf la ta' endâ', dâ' manakiban ta' endâ', dâ' maulid ta' endâ', bid'ah, tahlil bid'ah, ziarah kubur syirik. Ta' cokop, ta, langsung mènta dâ' Allah, mè' ghi' lèbât Syekh Abdul Qadir, mè' ghi' atawassul dâ' para ulama, atawassul dâ' bhuju', atawassul dâ' kèyaè, langsung dâ' Allah bhâi rapa." Sanèka, tarètan. La tèngghâllâ faham Wahabi nèka la molaè maso' melalui pemerintah jajahan Belanda, mau melarang ziarah kubur, melarang maulid kan. Terros dâ' remma dhinggâllâ para wali songo, mon nèka sè terjadi, tarètan. Dhâddhi maksodda remma, kaulâ terro nyo'on restu dâ' ka Syaikhona Kholil ngabâyâ jam'iyah ulama. Padâ bân jam'iyah wali songo. Dhâddhi wali songo nèka jam'iyah, ya padâ bi' muhibbin dâ' iyâ rèya pon. Jam'iyah, wali songo nèka jam'iyah. Polana bahaya paham nèka, ampon la maso' dâ' iyâ kèyaè nèka ram-ngaramma, "Napa kèyaè maulid ya bid'ah, napa manakib," ghi' mènta. Sampè' bâdâ carèta, èamok kèyaè ka'dinto. Kèyaè sè mondhuk dâ' faham Wahabi nèka, lambâ' nèka. "Ta' cokop ta' sampèyan, Kèyaè? Mènta dâ' Allah langsung, mè' ghi' lèbât atawassul ulama, tawassul dâ' li-wali, dâ' Syekh Abdul Qadir, langsung bhâi pon." Jhâ' nyamana kèyaè kona, ca'-koca'è dânto, mon kèyaè kona ya nenneng sabbhâr, tarètan. Teppa' sè sabbhâr. Iyâ la, ya dâ' remma polè jhâ' lebbi landhâ iyâ sabbhâr. Ta' langsung dâ' Allah bhâi pon, ta' parlo bu-dhâbuna ulama, ta' langsung Qur'an, cokop Al-Qur'an bân hadis, korang apa hadis, korang apa Al-Qur'an. Tapè mon kèyaè bilân makè sabbhâr, tarètan, ya ghi' ngeller kèya, tarètan. Cong, ngolok santrèna, "Dâlem, Kèyaè, ngabâyaghi kopi, Na'." "Ya' bâdâ tamoy cot-ngececot, Cong." "Kopi celleng, Cong, iyâ, kopi celleng Kapal Api, pengalkal." Lah iyâ, tarètan. Enten bulâ ta' nyindir kèng malaè, tarètan, enten. Lah iyâ. Nèser, Cong, molaè ghellâ' ngènom aèng potè tok, Cong. Ngabâyaghi kopi, Cong. Èngghi, Kè. Pengalkal, iyâ, pengalkal. Mon sampè' ta' ngalkal, tablentan ghi', Cong. Sennep tabun. Èngghi, Kèyaè. Akhèrra tarètan, èrekam, ya, èrekam. Wil, apa èrekam? Ghâbây buktè. Èngghi, akhèrra tarètan, èpangalkal ongghu, dilo ngalkal ngokos, cuing. Kèyaè ghellâ' moro jâgâ, "Cong, dhâggi' mola ngalkal, Na', kopi bi' ghulâ jâ langsung adhuk bâdâ neng dâlem kètèlla, Cong, ya. Ta' osa gelas, bo ta' osa gelas, ta' osa la. Dhâddhi teppa' ngalkal, kopi èpalebbhu, ghulâ èpalebbhu, èghudhek dâ' iyâ, tarètan." Pon, ghi bâdâ enna', ghi bâdâ enna'. Nah. Kaulâ jhâ' rèng-orèng NU, tarètan, bâdâ gelas, tarètan, ghi. Mon sè Wahabi, tarètan, ta' osa gelas, tarètan, langsung bi' tel-ketel, tarètan. Teppa' nas-panas sakètèl, ya langsung bi' kèyaè ghellâ' èbâghi dâ' tamoy sè ngelarang manakib, ngelarang maulid, ngelarang istighosah tahlil. Torè, ènom. Bâh, kèyaè. Ta' osa gelas, Kè. Bo, ta' osa, langsung, Mas. Kan padâ bi' bâ'en ghellâ' jâ langsung dâ' Allah, ta' osa ulama, ta' osa kèyaè, ta' osa Syekh Abdul Qadir, langsung padâ bi' rèya, langsung la dâ' colon. Mon ta' meloncot colon kakè, ya. Ènom, ènom, ènom. Dhâddhi mon orèng NU, tarètan, ya bi' gelas. Gelas bhâi ghi' lèpè'an, tarètan, ghi. Èngghi napa èngghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Rè NU nyama. NU jâ ta' reng-makerreng. NU jâ lemmes. Dâ' iyâ rè alos, alos carana. Dânto, tarètan. Giring-giring biar, giring-giring biar. Dânto NU nèka. Paham, ghi? Dhâddhi sanèka para rabu. Dhâddhi tamoy ghellâ' iyâ todus. Dhâddhi dâ' remma. Nah, nèka conto salah sèttong. Lah, ternyata, bâli dâ' carèta NU. Ternyata kèyaè 66 Ghi' durung nyabis dâ' ka Syaikhona Kholil. Syaikhona Kholil ampon lemmèreng, tarètan, tanpa bâdâ sè mellè. Nèka karomah. Ghi' durung nyabis la èjâwâb kaadâ' sareng Syaikhona Kholil. Jhâu padahal jhârân, adâ' telpon, adâ' WA, adâ' SMS. Langsung nyoro santrèna Nasib, "Nasib, dâlem kèyaè, entar yâ dâ' Muntaha." Kabâlâ dâ' Muntaha. Allah jâ adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Bismillahirrahmanirrahim. Yuriduna ayyutfi'u nurallahi bi afwahihim, wa ya'ballahu illa yutimma nurahu walau karihal kafirun." La kabâlâ yâ. Allah jâ mola karep, ta' kèra burung. Allah mola karep, tettep tolos, ta' kèra ta' dhâddhi, pastè dhâddhi. Wis. Ya Allah, èpadâpa' dhâbuna Syaikhona Kholil dâ' ka Kèyaè Muntaha, teppa' bâdâ bânnya'an kèyaè. Dâremma jâwâbbhâ kèyaè? "Pon kèyaè, cokop, cokop. Berarti ta' osa nyabis, pon cokop salaman tok bi', ta' osa tor-mator pa-napa." Berarti Syaikhona Kholil ta' restu. Meskipun bâdâ aliran-aliran golongan yang ingin meredupkan cahaya Allah, Sirajud Dunya wa Masabil Akhirah adalah ulama, terro ma' ta' paju kèyaè, terro ma' ta' paju habib, ta' kèra bisa, terro ma' ta' paju maulid, terro ma' ta' paju manakib, ta' bisa. Allah mola karep tèra', pancet tèra', ta' kèra burung. Arèya ma'nana ayat. Ma'nana ayat Al-Qur'an itu ghuru nèka. Dhâddhi meskipun ta' osa jam'iyah, tetep dhâddhi. Ternyata akhirnya ka'dinto tarètan vakum. NU jâ ta' moro dhâddhi. Ta' moro langsung sepakat. Nèka ghi' nglembung, ghi' bingong. Adâ' kadhâddhiyânna NU nèka. 20 ta' dhâddhi, 21, Syaikhona Kholil ta' restu. 21, 22, 23, tarètan. La ghân 23 nèka 4 taon. Kan mèlana kaulâ angka palèng lebur jâ angka 4. Nah, ghellâ' ghânèka. Palèng lebur angka 4. Adâ' nga' 4 nè palèng lebur 4 kaulâ tarètan. Islam jâ empa', syariat, tarekat, hakikat, makrifat, empa'. Sahabat Kanjeng Nabi palèng semma', Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, empa'. Empa'. Orèng jâ ta' lopot dâri empa'. Al-jasadu, ar-ruhu, an-nafsu, al-ilmu. Empa'. Bhâsa Jhâbâna, raga, sukma, nyawa, ilmu. Mè' apal, yâ, apalagi lakar raga, sukma, nyawa, ilmu. Empa', tarètan. Raga jâ jasad. Ar-ruhu, arèya raga, sukma. Orèng nè ghi' odi' marghâ bâdâ jasad, bâdâ errohna. Sampèyan mon adâ' errohna èpèsa, matè berarti. Èngghi napa èngghi? Bâdâ errohna tok, adâ' orèngnga jhârângkong. Lah, jasad bâdâ kobhurân. Mè' aghâ' jhârângghâ' bâdâ dinna', apa mon bânnè jhârângkong? Èngghi napa èngghi? Jhâ' marè èkobhur la. Jasad bâdâ neng kobhurân, orèngnga dâteng. Erroh. Bâdâ nafsu nyabâ, bâdâ èlmo. Orèng rè bhuto èlmo. Sampèyan akoplo'an ghântheng sanèka marghâ èlmo, bi' ibu raddhin sanèka marghâ andi' èlmo, notop aurat. Orèng bhuto èlmo. Sandhâng, pangan, papan, sehat. Orèng bhuto sehat, sandhâng, kalambhi, papan, bungko, rap-rap ngabây bungko, mano' ngabây lèbun. Èngghi, nyang-manyang andi' bungko. Èngghi napa èngghi? Orèng polè, sandhâng, kalambhi, pangan, orèng bhuto ngakan. Bulâ ghi' durung sampè' mangkèn. Ngakan, yâ. Sandhâng, pangan, papan, bungko. Orèng bhuto sehat. Ayo sehat. Pasehat. Orèng alako bhuto sehat. Pasehat. Pong ghi' ta' sakè'. Igtanim khamsan qabla khamsin, syababaka qabla haramin, walidaka qabla. Roma sè anyanyi dâ' remma, dâ'. Sanèka tarètan. Akhirnya para rabu, singkat cerita, èngghi, taon 23 nèka tarètan, Syaikhona Kholil katamoyan kèyaè ngèbâ kètabbhâ Sunan Ampel, Raden Rahmat. Dulu Bangkaju, tolèsna Sunan Ampel dhibi'. Lah nèka tarètan èbukka' sareng Syaikhona Kholil. Neng dâlem kètab tolèsna Sunan Ampel nèka bâdâ keterangan. Lah nèka sè ghârâ'aghi Syekh Kholil restu dâ' santrèna Kiai Hasyim Asy'ari ngabây jam'iyah ulama. Lah nèka sè èkoca' sabâb musabâb NU. Tanpa bâdâ kètab nèka ta' dhâddhi NU, tarètan. Èngghi napa èngghi? Èbukka' kètab, nemmo dhâbu. Dâremma dhâbuna? Dhâbuna Raden Rahmat, ètolès, "Engko'," can Raden Rahmat nèka, "Engko' bâkto mondhuk bâdâ neng Madinah. Engko' ngajhi bâdâ neng Madinatil Munawwarah. Engko' tatèdung. Teppa' tèdung engko' èrabuwi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èjâgâi bi' Kanjeng Nabi, 'He Rahmatullah,' can Kanjeng Nabi, 'He Rahmatullah, jâgâ kakè, Cong, jhâ' mongghu rèng kanto, jâgâ kakè, Na'. Molè kakè, yâ. Ghibah Ahlus Sunnah wal Jamaah rèya dâ' naghârâ Indonesia. Ghibah. Marghâ neng tana kalahèranna la ta' mampu menegakkan faham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ghibah dâ' Indonesia. Wallahi, Kanjeng Nabi nyebbhut Indonesia, tarètan. Kan mèlana dhâbuna ghuru dân kaulâ, Kiai Maimun Zubair, kaulâ alumni Sarang. Mbah Maimun pernah adhâbu, "Api'-api'è naghârâ zaman akhir, naghârâ sing asallè jahiliyah, tapi Islamnya terkuat." Insya Allah Indonesia. Cè' ca-kanca buktèna, makè la ta' paham bhâsa Arab. Sè èbâca ghu paham. Iyâ bâdâ sè ngartè dhi' sakonè'. Iyâ, iyâ, ghi' apal-pal kodhung wis menang. Apa ta' tao artèna. Lah, jhâ' wat-magawat, èngghi napa èngghi? Apa sè ghârâghi hebat? Iyâ norot dâ' kiyaè jiyâ, sè norot jiyâ sè hebat norot ta. Padahal ta' ngartè wat-magawat. Ajiyâ hebat ta. Ayo coba. Alhamdulillahil qawi sultanu al-wadi burhanu al-mabsuti fil wujudi karamuhu wa ihsanu. Apal? Faham? Ta'ala majduhu wa duma syanu. Khalaqal khalqa li hikmah wa ta'alaiha ilma. Wa basata min faidil minnati ma jarbi fi aqdarihil qismah. Faham? Jhâ' kakè bânnè alumni Dalwa. Iyâ ta' ngremeyaghi, enten. Tapè malarat kodhu ghi' bâdâ nahuna, ghi' bâdâ sorop, ghi' bâdâ sabhârâng. Jhâ' bân arèna iyâ la ngabâi bâta, jhâ' bân bânnè rèng Arab. Sè hebat sè dimma? Hebat norot dâ' kiyaè jiyâ la. Muhibbin dâ' ulama jiyâ la sè ghârâghi hebat. Èngghi napa èngghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Can kiyaè lonca', lonca'. Ta' osa ngocongan, dâlem jhâ' kiyaè. Ta' osa dâ' iyâ. Lonca' la. Ajhâ' bilân, ghi' bâdâ ninja. Wuh, kaulâ teppa' ghi' bâdâ pondhuk taon 98 ninja. Wuh, wuh, wis. Sè nyama Pajoron, wah, pandhi. Siang malem ngabâi celorè'. Ajâgâ kiyaè, tako' èpatè'è ninja. Èngghi napa èngghi? Sabbu', waduh, kekebalan, masya Allah, ajâzô, ngènom. Ngakan sebuah rompeloran, cem-macem. Bâdâ sè abâgâ neng Blumbang, bâdâ songay. Èngghi neng Rembang, sè abâgâ bâdâ Blumbang. Pellèrè kampè' bâlâddhâng, ta' èrèken, tarètan. Allah, èsto. Èsto, tarètan. Demi ajâgâ kiyaè. Iyâ, mon neng Syria, tarètan, mon bâdâ paperrangan antarana pemberontak dan pemerintah, sè aperrang duwâ' jiyâ, pemerintah bân pemberontak. Tentara bi' pemberontak, laènna buru. Bâh, mon Indonesia jhâ' aghâjâ'. Èngghi napa èngghi? Ah, bâ mon ca'na kiyaè, jihad, jihad. Perang. Èngghi napa èngghi? Insyaallah, kè moghâ-moghâ tadâ', tarètan. Masalah bulâ ta' andi' bedil. Moghâ-moghâ aman, ko nyaman ngakadhâ mon Agustusan mangkèn, èngghi. Mangkèn teppa' bulân Agustus. Saèsto. Mangkèn mè' mala'an, mangkèn tangghâl 19, lagghu' tangghâl bulânna laèr taon 19 bulân Agustus. Berarti kaulâ lagghu' ulang tahun. 19 bulân Agustus taon 77 nèka kalaèran kaulâ. Èngghi, kèng kaulâ makè la ulang tahun, ta' osa nga' rèng laèn, biyasa mellè lilin, mellè roti kuwitar, plembungan, madhiyâ kancana èonjhâng, "Iki beddhès guyu, iki beddhès guyu," ta' osa. Iyâ la biyasa. Ta' osa. Pon. Malè ceppet carètana, ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhirnya tarètan dhing marè èbâca. Masya Allah. Kè Kholil langsung marènta sè asmana Kè As'ad. "As'ad, dâlem kèyaè." Kè As'ad Sokaraja. Kakè tao bungkona Hasyim Asy'ari? Èngghi, Kèyaè. Dimma jiyâ? Jombang, Kèyaè. Jombang dimma? Tebu Ireng. Tebu Ireng dimma? Bârân Seblak. Pottrana Kè Asy'ari kerras. Mè' tao kakè, marè mondhuk, yâ. Bhunten, Kèyaè, kèng marè nyabis. Kakè ghellâ' ghi' lagghu ma' maca Qur'an mè' ayo manè', kakè lo'-la apa kè ngetengnget apa dâ' remma? Bhunten, Kèyaè, kaulâ lo'-la, kaulâ pèlat, Kèyaè. Pèlat ongghu? Èngghi, Kèyaè. Nganga, soro nganga, tarètan. Lha nèka karomana Syekhona Kholil, Bhângkalan. Soro nganga, èbukka', bitha' colo', cret. Duh. Glonyo', glonyo', tarètan. Baca, baca langsung. Ar-Rahmanir Rahim. Spontan, tarètan. Nèka waliyullah. Masya Allah. Tao ongghu kakè dâ' bungkona Hasyim Asy'ari? Èngghi, Kèyaè. Yâ rè, tekken rè. Jhâ' mongghu nèka tekken. Tongkat. Bâgi tongkat rèya dâ' Hasyim Asy'ari. Kabâlâ dâ' Hasyim Asy'ari. Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma tilka biyaminika ya Musa." Qala hiya 'ashaya atawakka'u 'alaiha wa ahussu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'aribun ukhra. Qala alqiha ya Musa, fa alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a. Qala khudha wa la takhaf, sanu'iduha siratal ula. La kabâlâ. Èapallaghi, tarètan, ghi' tolès kadâ'. Dâpa' berangkat secara singkat bâdâ Jember, bâdâ kamma, bâdâ kamma, bâdâ neng Jombang. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sapa?" Ajâwâb jâ' la Jombang. "Sapa?" "Kaulâ Yai As'ad." "Arè endi?" "Arè Medunten." "Medunten dimma?" "Medunten Bangkalan, putrane Ndoro Ibrahim Samsul Arifin." "Loh, ana'e Maimunah kon?" "Èngghi, Yai." "Masyaallah. Sè pona'an, ana apa? Bâdâ apa?" "Kanto, Kèyaè, sareng Rama Guru, Kèyaè Kholil soro ngaterraghi tekken." "Lu, lu, lu, lu. Pa' taon, tarètan, kaloppaèn pon." "Lu, lu, lu, mè' morè tekken dâri dâ' remma, engko' morè èberri' tekken dâ' remma rè." Sanèka dhâbuna, dhâbuna Allah, "Wa ma tilka biyaminika ya Musa." Qala hiya 'ashaya ataw. "Alhamdulillah, Cong. Alhamdulillah, As'ad. Alhamdulillah, Na'. Engko' sèdhâ ngabâi jam'iyah ulama. Arèya tongkedhâ Nabbhi Musa la èbâghi ka engko'. Arèya tongkedhâ Nabbhi Musa rè, Cong, bân Syaikhona Kholil sè èbâghi ka engko', Cong. Engko' sèdhâ, yâ, kabâlâ ghi' dâ' tang ghuru, engko' ngabâi jam'iyah ulama." Ghi' adâ' NU, jam'iyah ulama. Toman mèreng carèta nèka sampèyan. Masya Allah, palèman, tarètan. Palèman ollè sabulân èolok polè secara singkat. Èolok polè, "As'ad, dâlem, Kèyaè, sareng Syaikhona Kholil." "Kakè ta' kaloppaèn dâ' bungkona Hasyim Asy'ari?" "Bhunten, Kèyaè." "Dimma jiyâ?" "Jombang." "Jombang dimma?" "Tebu Ireng." "Tebu Ireng dimma?" "Bârân seblak, pottrana Kè Asy'ari kellas." "Oh, tako' dâ' Hasyim Pajârân Tèmor engko', Cong." Iyalah, bhender ongghu berarti, yâ. Yâ, wis, tako' tekken, yâ, kalèro dâ' dimma, engko' tako' kalèro, èngghi. "As'ad, tegghu', Na', yâ." Cengngo' rèya. Tasbih, tarètan. Èpoter. "Ya Jabbar," sapoteran. "Ya Qahar, ya Jabbar, ya Qahar, ya Jabbar, ya Qahar." Sampè' tello kalè. Arè bâghi dâ' Hasyim Asy'ari, yâ. Ta' bângal sè negghu'â, Kèyaè. Lah, nèka, tarètan, akhlak. Akhlak mon dâ' ghuru jâ yang paham, ngartè. Jhâ' marè ter-poter ghuru, no pas tegghu' ghânèka, bâu tanang, tarètan. Mustakmal. Tegghu' ghuru sè mandhi jâ ghuru negghu'en tanang sanèka. "Ya Jabbar, ya Qahar, ya Jabbar." Ta' bângal sè negghu' kanto, Kèyaè. Dâ' remma. Sabâ' lè'èrra bhâi, Kèyaè. Èkalongaghi. Oh, yâ bhender-bhender, kakè, bhender. Èkalongaghi. Dhâddhi molaè dâri Bhângkalan sampè' Jombang, Kèyaè As'ad ka'dinto ta' bângal negghu' tasbih. Marghâ malè èter-poter Syaikhona Kholil, "Ya Jabbar, ya Qahar, ya Jabbar, ya Qahar." Soro ngaterraghi dâ' santrèna Kè Hasyim Asy'ari Tebu Ireng. Dhing la dâpa' bâdâ neng ka'issa. "Assalamualaikum." "Salam." "Sapa?" "Kaulâ Yai As'ad." "Wuh, kon manè. Ana apa?" "Nèka, Kèyaè, abdhina èpakon ngaterraghi tasbih." "Masya Allah. Tang ghuru nèser ka engko', tang ghuru nèser ka engko'." Lha nèka dhâbuna, tarètan. Tang ghuru nèser, sobung carètana kèyaè, ghuru, ta' nèser dâ' morèd jâ tadâ', tarètan. Wallahi, mon bâdâ kèyaè ta' nèser dâ' santrèna, bânnè kèyaè. Dhâbuna Imam Yahya bin Mu'adz Ar-Razi, "Al-ulama arhamu bi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min abaihim wa ummahatihim, li'annahum yahfaduna, li'anna aba'ahum wa ummahatahum yahfaduna min narid dunya, wal ulama yahfadunahum min naril akhirah." Mon ulama, ca'èpon Imam Yahya bin Mu'adz Ar-Razi, mestè lebbi nèser dâ' ommatta Kanjeng Nabi daripada orèng towana. Mon orèng towana ajâgâ ana', palèng ajâgâ dâri apoy dhunnya, "Cong, jhâ' èn man korè', tako' katonon. Cong, jhâ' èn maènan mercon, Na', tako' kennèng leddhu'i mercon. Sènga', jhâ' èn maènan bâdâ neng pèngghirra rèng namen, apa nyamana, bâdâ rèng megghâ kapor, tako' tacellet bellang." Palèng rèng towa kaulâ bi' sampèyan ajâgâ dâri apoy dhunnya. Tapè mon ulama, kèyaè ajâgâ kaulâ bân sampèyan dâri apoy akhèrat. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi adâ' carètana kèyaè ta' nèser dâ' omma jâ, tadâ'. Pastè nèser. Dan harus lebbi nèser. Sanèka para rabu, dhu, engko' èkanèserran bi' tang ghuru. Apa jâ tasbih kèyaè? Dâ' remma dhâbuna, "Ya Jabbar, ya Qahar, ya Jabbar, ya Qahar." As'ad, tengngerrèna, yâ. Sapa-sapana orèng sè bângal dâ' NU, sapa-sapana orèng sè bângal ngoca'è NU, Bânnè ngodi'i NU, tapè nyarè odi' bâdâ NU, memanfaatkan NU. Wallahi ancor dhibi'. Tengngerè la, jhâ' amoso bi' NU. Arè dâri Rasulullah, arè dâri Waliyullah Syekhona Kholil. Tao, ajhâ'. Èngghi, tarètan, kan mèla torè kaulâ bân sampèyan bânnya' sokkor dâ' Allah. Pernah apa sè kaulâ bân sampèyan ta' noro' berjuang? Yai Hasyim Asy'ari noro' ngosèr Bâlândhâ, tarètan. Yai Zaini, Yai Muntaha, Kiai As'ad, Kiai Sa'dullah Sidogiri, termasuk tentara Hizbullah, tentara NU ngosèr penjajah Belanda. Buh, Masya Allah, sampèyan nèka ta' onèng mon kadhung aperrang berangkat Yai Zaini nyèn. Terro kowat, ta? Hizbullah, tentara Allah, sanggup membela agama kita, siap berkorban, menghancur leburkan musuh yang durjana, sanggup membela agama dan negara di tanah air Indonesia. Tepuk tangan, anak-anak. Sekolah TK. Hizbullah jadi lèn. Iyâ, ta' Agustusan dâ' iyâ rèya parlo èsalamet. Abâ' ta' noro' perrang karè nyaman. Èngghi napa èngghi? Sholawatan adâ' rèng aganggu, ngè ra ganggu. Ngè ganggu, ngè. Jhâ' mongghuwâ. Alhamdulillah, adâ' sè aganggu kan mèla moghâ-moghâ kaulâ bân sampèyan ayo adu'a dâ' ka Allah sè terakhir. Kaulâ ghi makèyan sakonè' yâ ghi andi' ghârâbân ghi nè'-onè' èntar dâ' sadân. Kaulâ nyo'on sapora sè bânnya'. Intina moghâ-moghâ padâ ollè ridhona Allah. Ayo, tabbhu Banjarina, ko' maca sholawatan. Shallu ala Nabi Muhammad wa maulana Muhammad. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal muslimin. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal muslimin. Bin Nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Bin Nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal muslimin. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal muslimin. Bin Nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Bin Nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Zaman pon akhir bânnya' musibah, ta' rè-marè nyama corona. Ngèrèng adu'a dâ' ka Pangèran, moghâ corona pas dhuli èlang. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal muslimin. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal muslimin. Bin Nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Bin Nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Ghustè Allah Pangèran kaulâ, nyo'on sapora dhusa sè bâdâ. Ghustè Allah Pangèran kaulâ, nyo'on sapora dhusa sè bâdâ. Dhusa kaulâ sarta jamaah, jamaah sholawat sè istiqomah. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal muslimin. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal muslimin. Bin Nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Bin Nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Kan mèla torè para tarètan, du'aaghi dâ' ka Para tarètan, du'aaghi dâ' ka Pangèran. Para kiyaè neng Pasuruan, sehat bârâs, sehat bisa mulang. Ya Muhaiminu ya salam, sallimna wal muslimin. Ya Muhaiminu ya salam, sallimna wal muslimin. Bin Nabi khairil anam, wa bi ummil mu'minin. Bin Nabi khairil anam, wa bi ummil mu'minin. Para rabu sè sanget dhân kaulâ molja'aghi, nèka bisaos pamator dhân kaulâ, korang lebbi nyo'on saèbu-èbu pangapora. Pola bâdâ kasar, korang pas, ta' saè dâ' bhâkal ajunan, kaulâ Badrus Sofi Nur Salim nyo'on agungngèpon pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.